tú desafinas. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo nos vemos luego. Tú desafinas. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo
tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Yo esta casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Yo esta casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Yo esta casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Yo esta casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Yo esta casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Yo esta casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Yo esta casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Yo esta casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Yo esta casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Yo esta casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Yo esta casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Yo esta casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Yo esta casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Yo esta casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende, tienes palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo